góðan daginn. Við heilsum ykkur hérna úr pakkfullum Blábanka á Þingeyri. Fyrir þá sem ekki vita, þá Blábankinn þjónustu- og nýsköpunarmiðstöð, þar sem við reynum bæði að ýta undir þjónustu fyrir bæjarbúa, en líka á sama tíma að byggja upp samfélag frumkvöðla og skapandi fólks. Þar sem við höfum samvinnurými eða coworking space og bjóðum fólki að koma og starfa hérna í lengri eða skemmri tíma. Blábankinn verkefni sem nú hefur verið starfandi í 2 ár og margt drifið á daga okkar síðan við byrjuðum. En það sem ég ætlaði að ræða við ykkur hérna í dag á þessu þingi 4. iðnbyltinguna og þau tækifæri í dreifðari byggðum, það eru stafrænir flakkarar á norðurslóðum. Eins og fram hefur komið í dag og eins og við öll vitum að þá lifum við á tímum þar sem að útbreiðsla snjalltækja orðin veruleg. Nánast allar upplýsingar eru í flettifjarlægð. Við notum samfélagsmiðla til að halda utan tengslanet, fjölskyldu, vini, myndir. Myndsímtöl tengja fólk heimsálfa á milli auðveldlega og gera allar fjarlægðir afstæðar. Og það gaman að segja frá því að hérna bara fyrir nokkrum dögum síðan að þá sátum við hér með þessum námshópi Future Food Institute og FAO og ræddum við rannsóknarteymi sem nú starfandi á Suðurskautinu. Og þetta var myndsímtal sem varði í 40 mínútur, það var prýðilegt. Þetta var nánast óraunverulegt og ég gat ekki annað en hugsa til þess að það ekki svo langt síðan fólk hringdi ekki einu sinni þegar það ferðaðist, af því það var bara alltaf dýrt. En nú öldin önnur og við bara hringjum þvers og kruss og tölum við fólk hólan á milli. Stórborgir hafa hingað til verið leiðandi og þungamiðja á sviði þekkingar og skapandi iðnaðar og með þessari framþróun að þá hefur það gerst að störf og búseta hafa miklu leyti verið aftengd. Og þessi aftenging hefur leitt af sér að það hefur orðið ákveðinn hreyfanleiki til staðar. Það að geta verið óháður staðsetningu en samt verið fyllilega virkur þátttakandi í atvinnulífi. Þetta nokkuð sem að margir hafa hagnýtt sér og kosið að njóta og það eru þeir sem að kallast stafrænir flakkarar eða digital nomads. Það eru þeir sem að vinna þá vinnuna sína í gegnum tölvu og geta notið þess að flakka á milli og unnið nánast hvaðan sem það þeim hentar. Svo framalega sjálfsögðu sem þeir hafi internettengingu. Það sem að tengist þessum stafrænu flökkurum ákveðin lífstíl og það kannski best að segja fyrst að þetta hugtak, stafrænir flakkarar líklega svolítið nýtt af nálinni og komið í tísku líka. Þó að sjálfsögðu hafi alltaf verið til fólk sem gat ferðast og unnið á sama tíma. En þessi lífstíl sem að núna við tengjum við stafræna flakkara, þetta það sem öllu blandað saman, starfi, ferðalögum, áhugamálum og borgir hafa sjálfsögðu alltaf verið mikilvægar hvað þetta varðar, en það eru ákveðin svæði eða staðir í heiminum núna sem að hafa ákveðið forskot hvað þetta varðar. Það eru þá svæði sem að geta boðið upp á lífstíl sem að tengist útivist og náttúrugæðum, nokkuð sem að kannski erfiðara að nálgast í stórborgunum. Þessi staðir sem að hafa verið framarlega og vel sóttir af stafrænum flökkurum
hingað til hafa flestir verið í heitari löndum. En eitt af þeim verkefnum sem að við hérna í Blábankanum erum núna að leiða er verkefni sem að við köllum Arctic Digital Nomads eða stafrænir flakkarar á norðurslóðum. Þetta er verkefni sem að enn sem komið er bara til 1 árs pröfuverkefni, tilraun og er styrkt af Norræna Atlantshafssamstarfinu eða NORA. NORA er þá ríkjasamstarf á milli Grænlands, Íslands, Færeyja og strandhéraða í Noregi. Við hófum verkefnið núna í byrjun þessa árs í þá samstarfi við samstarfsaðila okkar Hótel Narsaq í Grænlandi, Coworking Lodge í Lofoten í Noregi og bæjarfélagi Vágur á Suðuroy í Færeyjum. Og allir þessi þátttakendur í verkefninu eru afar ólíkir með mjög ólíkan bakgrunn. Því þetta eru frumkvöðlar, hóteleigendur, þetta er heilt bæjarfélaga og svo óhagnaðardrifin samfélagsmiðstöð. En það sem þetta verkefni, stafrænir flakkarar á norðurslóðum snýr að, er að samræma þessa 4 staði og draga fram styrkleika hvers staðar og markaðssetja það. Markaðssetja það sem eitt svæði sem hægt er að flakka á milli, hægt er að heimsækja einn stað en að við bjóðum upp á aðstöðu og við bjóðum upp á þjónustu fyrir stafræna flakkara sem að hafa áhuga á norðurslóðum. Og þannig hugsuðum við okkur að við viljum laða að þennan hóp sem að vill lifa þessu líferni en hefur áhuga á útivist og ferðalögum á norðurslóðum. Og það verður að segjast að þetta er vissulega heillandi að geta unnið hvaðan sem að geta stjórna tímanu sínum, að sitja og horfa á jökulbrot fljóta hjá á Grænlandi, jafnvel fara á brimbretti í Lofoten eftir vinnu. All þessi svæði draga fram einhvers konar spennu og ævintýri og blanda saman í einhvern kokteil þessu að starfa og leika. Þó að þessi bakgrunnur samstarfsaðilanna sé ólíkur, þá er það sjálfsögðu margt líka sem við eigum sameiginlegt. Og allir hafa tekið inn í þetta samstarf ákveðna sérþekkingu sem að við höfum deilt á milli okkar og hefur nýst vel inn í hópum og allir hafa getað lært af. NORA, styrktaraðilinn okkar, heyrir undir þá norrænu ráðherranefndina byggðastefnu og eina ástæðan fyrir því að NORA telur þetta verkefni vera vænlegt er að nú höfum við tækifæri til að búa til meiri fjölbreytni í dreifðari byggðum og minni bæjarfélögum. Þetta er tækifæri fyrir yngra fólk til að koma og starfa. Þetta eru tækifæri til að búa til nýja vídd inn í atvinnulífið, til að auka fjölbreytni í hæfni og í þeirri þekkingu sem er til staðar. Þannig að það er margt sem að þetta ber með sér. Við höfum ekki enn séð fyrir endan á þessu verkefni og við höfum haldið 2 vinnustofur, 1 vinnustofa eftir og það má segja að við séum enn á byrjunarstigi, enn að samræma okkur og svona finna fleti á markaðssetningu. En þetta er eitthvað sem við sjáum fyrir okkur að minnstakosti geti gengið í 3 ár og sjálfsögðu vonumst við til að þetta verkefni blómstri. Því að stafrænir flakkarar eru líklega
markaðshópur sem er ekki að fara að hverfa og hann fer ört vaxandi. Þannig að það held ég, tímabært að vera þátttakandi í þessari þróun og ég held að við hljótum öll að sjá að það eru ákveðin sóknartækifæri sem að liggja í þessu fyrir smærri byggðir. Þetta er það sem ég hef að segja að sinni stafræna flakkara.